llegamos levantando polvazo. Hola amigos, pues aquí estamos ya despidiendo su programa Así Suena Veracruz. Para mí fue un placer estar hoy aquí con todos mis compañeros y muchas gracias al grupo Polvazo Tropical por habernos acompañado hoy. Claro que sí, y también queremos hacerle la invitación a todos aquellos grupos musicales que quieran participar en este programa Así Suena Veracruz. Pues aquí tenemos los teléfonos para que ustedes se pongan en contacto con nosotros y pues hagamos un espacio en este su programa. Y Iván. Bien, les agradecemos infinitamente el que nos hayan acompañado a un programa más. Próximamente tendremos más novedades para todos ustedes. No sin antes agradecer allá atrás de cámaras, Elliot García, Pablo Terán, en la coordinación de invitados Ramiro Montes y el máster de máster, el ingeniero Jerónimo Llano. Muchas gracias y nosotros así continuamos en Así Suena Veracruz. Bien, pues también aquí está Naú. Así es, y también amigos los invitamos a que nos sigan en las redes sociales, en YouTube Así Suena Veracruz y en Facebook también nos encuentran con Así Suena Veracruz. Bien amigos, pues nos despedimos de ustedes, gracias por su atención y nos estamos viendo a la próxima semana aquí en Así Suena Veracruz. Y un, dos, y un, dos. Dani Lagunes y su rico timbal. Se enojó la mamá de mi novia porque le puse 10 años de plazo. Se enojó la mamá de mi novia porque le puse 10 años de plazo. Entonces yo le dije no me caso si no me pones bien larguito el plazo. Entonces yo le dije no me caso si no me pone bien larguito el plazo. Yo solterito me quiero quedar. Necesito 10 años para enamorar. Yo necesito 10 años para enamorar. Yo solterito me quiero quedar. Ay, yo solterito me quiero quedar. Necesito 10 años para enamorar. Yo necesito 10 años para enamorar. Yo solterito me quiero quedar. Y soltero yo. Sí. Y allá en la 108, gózale Rafa Rivera. Y mi novia le dijo a mi suegra, con ese gordito mamá si me caso. Y mi novia le dijo a mi suegra, con este gordito mamá si me caso. Porque a mi novia le gustan los hombres, que les gusta bien larguito el plazo. Porque a mi novia le gustan los hombres, que les gusta bien larguito el plazo. Yo solterito me quiero quedar. Necesito 10 años para Yo enamorar. necesito 10 años para enamorar. Yo solterito me quiero quedar. Ay, yo solterito me quiero quedar. Necesito 10 años para Yo enamorar. necesito 10 años para enamorar. Yo solterito me quiero quedar. Y regresa Dani Lagunes y su rico timbal. ¡Dale, compadre! Ay, yo solterito me quiero quedar. Necesito 10 años para Yo enamorar. necesito 10 años para enamorar. Yo solterito me quiero quedar. Ay, yo solterito me quiero quedar. Necesito 10 años para Yo enamorar. necesito 10 años para enamorar. Yo solterito me quiero